Televidentenan, un felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser i danki pa kompartí ku nos e espasio aki. Un espasio pa informá, entretené, eduká. Mi no sa e palabra di tin bia ta kai un tiki duru, pero en bèrdat nos ta purba di hasi nos máksimo esfuerso pa trese mas informashon, toolsnan ku bosan por usa pa ta mas i mihó informá. I ta p'esei awe nos invitado ta un persona ku tin hopi tempu relashoná den e mundu sindikal. Nos a remarká den algun entrevista den pasado ku awendia nos ta mira e mundu sindikal diferente. Tur kos ta kambia, tur kos tin un evolushon i den e proseso di evolushon tin kosnan ku bira ku ta bira ménos importante, mas importante, mas prioridat, ménos prioridat. Por ehempel, awendia nos ta tuma mas en cuenta nos higiena, nos salud. Dikon? Pasobra nos ta tin un experiencia di bida cu tabata e pandemia. Djis pa mi ilustra un ehempel. Anto asina aki den diferente campo tin cosnan cu ta bay otro simplemente. Y e lucha sindical nos tabata conoce antes un lucha sindical un tiki mas agresivo, mas mas te hasta nos por usa e palabra violento. Pero sindikatonan, ku sierto eksepshon den nos historia, semper ta tin e kontrol di e situashon. E sentralnan sindikal òf e sindikatonan individual ku tabata welga òf tabata hasi kualke akshon. Ku paso di tempu nos a kombersá ku diferente lidernan sindikal i nan a bisa ku e manera di ehersé sindikalismo a kambia. Ku awendia tin mas espasio pa diálogo, tin otro tipo di hèrmènt i e momento di buta preshon nan ta lag'é tene un último ora. Ta posishon di algun sindikalista. Loke sí nos a tuma nota ku den e sindikalismo hóben, den e sindikalistanan di e tempunan aktual, tin ménos presensia. Mi no ke menshoná niun nòmber, ni di ántes ni di awor, pa pa nos no brua tera, pero simplemente nos tabata mira mas den picture e sindikalistanan i e ehersisio di e poder sindikal. Por ta el a kambia of por ta e no ta ei, e eksperiencia ta nesesario. I awe ta p'esei nos a invitá den nos programa un persona ku hopi eksperiencia ku awendia ta fungi komo konsehero sindikal, konsehero di algun sindikato. Nos a kombersá poko tempu e mesun tópiko aki ku Bebe Royer, nos a kombers'é ku diferente persona ku ta ligá ku e mundu sindikal I i i tin hende ku ta di akuerdo ku nos. Awe nos invitado señor Wim van Lamoen. Ayera ta tin un reunion parti mainta kaminda diferente sindikato a trese nan punto di bista i a keda di bai reuní den nan seno pa awe presentá un propuesta. Na final di dia awe nos ke tende di señor van Lamoen kua ta e situashon ku nos por ferwagt i kiko realmente e sindikatonan n'e momentonan aki tin como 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 posicion. Señor Van Lamoen un feliz anochi, danki pa ta hunto cu nos, un placer. Igualmente ruman, tambe na bo radio oyentenan, mi tin cu informa bo awor, bo a bisa awor ey, compañero Royer, compañero Royer di anak ta di Quebrando di Salud, Si. Mi salud p'e tambe. Ok, bon un saludo y nos deseo di forsa y un pronto recuperacion pa nos amigo Hubert Bebe Royer, cu poco dia pasa, bon algun dia pasa nos a conversa cune y Nos a comprende cu e tin quebranto di salud. Forsa y tur cos bon. Señor Van Lamon, prome cu tur cos, hopi hende kisas a bisa dicon señor Van Lamon tin presidentenan di sindicato, tin presidentenan di central. Ki ta e posicion di señor Van Lamon como sindicalista awendia? Pa nos televidentenan sa. Bon, mi tin cu cuminsa for den principio, caminda mi a cuminsa na aña seis nuebe. Na ora ku mi drenta den proseso laboral, mi a ingresá den sindikato CFW. Despues di nan mi tabata un tempu den refineria trahando tambe. Mi ta den CFW nan tambe, mi a adkirí konosemientonan sindikal atraves di e sindikato einan ku ta einan. Despues di tempu mi a bin laborá den komersio liber afó. Mi ta. Mi experiencianan cu mi a adkiri den añanan ey, despues di ingresa den cuerpo di aduana, mi compañeronan a bisa mi bin dilanti, mi a bin dilanti, mi a fungi den diferente plataforma di sindicato, mi a haña formacion masivo, por ta mi compañeronan a mira cu ta esey nan mester haci cu mi, mi a haña formacion masivo tanto den Sur America como den Medio Oriente, mi ta forma como dirigente sindical. So bo ta bira lider sindical, bira dirigente sindical cu ta por maneha e proceso sindical. Pero banda di esey tambe mi a keda forma como dirigente di cooperativa. Pasobra mi a bay Medio Oriente pa prepara pa esey tambe. Enton es decir mi tin capacidadnan cu mi a haña cu mi por desaroya y pone na disposicion di e clase trahador. Clase trahador ta esun cu ta e spil di economia, no? Anto Komo ser humano den e lucha eterno ku nos ta den, bo ta haña ku e desaroyo sindikal di Kòrsou, shi aña pasá a tin un wèlga grandi na Kòrsou, ku a desaroyá un mendado for di e parti violento, agresivo ei den un forma ku meskos ku un adolesente ku ta bira mayor di edat ta transkurí i den su kresementu e ta atkirí su otro destresanan. Anto sindikalismo di Kòrsou no ta diferente, e la wak den e momentunan aki nos a bisa diálogo, pero diálogo ta keda tambe suheto na sistemanan. Por ehèmpel den un refineria ora ku tin akumulashon di mas di gas no tin un válvula di eskape, tin un kaminda e di mas energia ta sali i esei ta sucede den sindikalismo tambe, ke no ta violensia ta bira sino bo tin un eskape di gas den un lugar un momento dado ku ta nesesario sone e planta ta bula. Ya, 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 ya. Nos tin diferente dispensa, diferente plataforma, pa nos yama asina, diferente escenario, diferente entidad, organisacion cu mester crea of a lo menos lucha pa un balansa den e, laga nos menciona un di e tantisimo cosnan, e ehercicio di di e maneho di gobierno, e maneho gubernamental. Pasobra den un democracia niun gobierno por haci loke nan ta haña ta bon sin cu tin un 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 control Balansa. cu cu kisas den e caso aki nos tin un parlamento, pero hopi biaha nos tur sa cu den e ehercicio gubernamental di e manera con nos nos gobierno ta hinca den otro, parlamento mayoria di biaha tin cu bay mayoria di biaha tin cu bay of ta bay, mi a bisa ta bay, no mester bay pero ta bay na amen di gobierno y esey ta nos historia politico di semper. E ora ey no ta keda nada otro cu tin biaha pueblo tin cu sea cu nan ta miembro of no di un sindicato, sea cu nan ta traha of no pa un compania, nan ta bay tras di loke sindicatonan ta bisa, pasobra supuestamente si e sindicato ta bay na beneficio of ta su lucha ta na beneficio di e clase trahador, e ta un beneficio pa un gran parti di nos comunidad. E lucha ey, señor Van Lamoen, actualmente Ta asina paso tin hopi keho di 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 trahadónan ku e sindikatonan tin biaha, inkluso e kuestionamentu pa sierto aspektonan ku a tuma lugá den refineria, trahamentu di edifisio, etsetera. Nan a bisa sintá den e mesun stul kaminda señor Van Lamoen ta ku e lucha sindikal praktikamente a bai pèrdí. Nos no por bini asina, simplemente, nan mi disculpe. Ta palabranan di sindicalista of ex sindicalista mi ta bisa. Nos bai bek atras un Den shen aña pasa, ora ku ta tin e welga grandi na Kòrsou den haf, tabata un un konfrontashon entre poder religioso i kapital den momento ei. Ku poder religioso tabata sostené e trahadónan kambio di siglo, revolushon, ideanan nobo. Ato ta tin un sosten di parti di religion pa cu labor. Sí, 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 sí. Pasobra nan tambe cierto cartanan ta sali di Papa cu ta papia di labornan excelsis y otronan ato ta referi na esey. Ato e cartanan ey ta duna impulso na e renovacion di e sistema. Ora cu nos ta den Tirana, nos ta na añanan cuarenta cu Doctor Formoso Augusto Gomez ta bin Corsou. Den aña 36 e ta cambia of no e ta trece conceptonan nobo den e sistema laboral. Iglesia ta cay atras y partido politico ta bira patronahe di sindicalismo. E desaroyo nos ta cana cune te na seis nuebe por ahi, bula seis nuebe algo mas, e ta cambia. E ora sindicalismo ta bay para practicamente riba su pia y ta haci loke tin cu haci como e grupo den sociedad. Pero na mes momento, ora nos papia di seis, nuebe, setenta ei, bo ta haña práktikamente den kambio di siglo, na nobenta, ku e liña di liberalismo ta manifestá kaminda e podernan atrobe di derechi, nos ta mira rèks, ta práktikamente eliminá e sindikalismo. E formashon sindikal ku ta wòrdu duna ta keda eliminá, e konsepto di ta laborá i tin derecho a protekshon ta wòrdu kibrá dor di e lei di fleksibilisashon di labor. E ta wòrdu kibrá den aña 90. Bo ta drenta e ora ei ku e sistema ei ta trese un pobresimentu no di konosementu i funshonamentu di organisashon sindikal ku ta desemboká den tempu djawendia. Kebei nos ta pará na un époka ku awor ku e sindikalismo lo tin ku bai buska su mes bèk den historia pa e siña for dje i bin bèk ariba. Ata nos ta den fase awor. Es desir, e no ku nos ta pèrdí, simplemente ta atkisishon di e konosementu i us'é p'e kousa ku bo tin ku us'é p'e. Awor, ora nos yega awor aki, manera mi a bisa ora ei, na añanan 90 derechi, rèks, a kibra e struktura ei. Awor aki nos ta den un sistema ku bo ta bisa ku ta buskando e entrada bèk den e sosiedat ku a bira asina libertat, libertinahe, asina kruel ku e sektor kapital ta deshasí den e sosiedat. Bo ta bo ta sintié. Si bo mir'é por ehèmpel den momentunan aki ku kosto di bida ta subiendo barbaramente, asta na momentu ku e kosto di bida subi dor di e flete di karga ku ta bini a subi eksesivamente, bo ta tende di e komersiante ku ta hasi e importashon ei, ku ta kalkulá e ganashi ei òf e gastu ei den su ganashi, bo ta tende e ta bisa ta duna su trahadónan mes un alento den sita. E ta duna henter e sosiedat un alento, ke men di ni su trahadónan ta duna alento. Anto den e momentonan ei bo ta yama awor aki ku nos awor aki komo sindikalismo ta moviendo buskando e posishon bèk di sindikalismo representativo di trahadó ku por kondusí e trahadó na un mihó desaroyo, un mihó balansa den sosiedat. Ya. Mi e palabranan ei en bèrdat ta duna nos semper un un manera un un aliento. Pa mi esei mesun palabra ku ku señor Van Lamoen a usa. Pasobra ta yega un momento ku bo ta bisa mi ke kita e seriedat di e kombersashon, pero e ta un kos ku nos ta usa hopi ku ta bisa nos ta kòrda riba Chapulín Colorado, Ahora quién podrá ayudarnos? Pasobra si niun hende ta yuda nos, Mi ke kasualmente ta p'esei ta e motibu ku nos a invitá señor Van Lamoen pa aki rato nos ku ta bisa garna henter e situashon pa nos wak unda nos ta pará. Pasobra nos a tende por ehèmpel representantenan di gobièrnu di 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 Raad van Minister ta bisa ku ku nan mannan ta mará. Di otro banda sindikato ta bisa no nos ke un solushon. Awor E problema ta sinta den e expresion, si nos ta bay por ehempel den un expresion di un parlamentario ta bisa no e falta ta di gobierno anterior cu a mara e cos y awor e gobierno actual no por haci. Anyhow, tin mil y un escenario cu nos ke analisa aki rato, pero prome ke esey mi kier a papia un tiki di historia di sindicalismo, pasobra nos ta mira por ehempel cu e sindicatonan actual, bo no por mira un reunion sindical si no tin presencia di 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 un Errol Cova, di un Alcides Cova, di un hende, anto mi ta bisa e generacionnan nobo kisas y pa treciendo padilanti e palabranan di di Bebe Royer por ehempel, e sindicalismo actual señor Van Lamoen tin e mesun capacidad Papiando di formacion sindical di e sindicalistanan di antes, pasobra nos antes por ehempel ta tin hopi biahamento, pero biahamento pa tren, biahamento pa, awe tin biahamento pa keiru, di tur sector, gobierno, sindicato, tur hende, pero, pero, pero nos no ta mira realmente cu e sindicalistanan ta bin cu un capacitacion pa pone den practica, manera tabata sosode antes. En berdad asina, to, p'esei mi ta bisa ora for di añanan 90, E sistema derecha hasi esei, ke men deshasí di henter e mekanismo ku ta forma hende. Si bo ripará, por ehèmpel, den ningun di e strukturanan di e empresanan no tin formashon di trahadó. Nan no ta duna formashon, nan ta buska solamente pa bo ta un pakete kla ku kada drenta aki den. Oke, pero bo ta forma hende na skolnan pa e drenta ei den. So bo ta duna e espasio. Empresa Shell Tempu di su tempu ta tin su skol ku ta prepará su hendenan pa e hinka nan den su proseso. Gobièrnu tabata duna e básiko, e ta preparashon téktikonan. Awor ku empresa hasié? Niun empresa hasié. Ni e kos básiko di prepará un trahadó pa konduktor di un kamion, un trùk, no ta tuma lugá. Ta gobièrnu ta hasié atraves di e hóben ku nan atkirí komo militar temporal ei, den e formashon di esun aña ei nan ta form'é komo konduktor di kamion. E empresanan mes no ta forma hende. Nan no ta invertí den hende. Anto esei ta e desaroyo mendado ku e lider sindikalnan ku tin. Na e momentonan aki, p'esei mi a bisa, ta ora ku nan tin atkirí konosementu, saka for di e pasado pa konvertí loke nan tin di pasado den presente. Anto esei ta signifiká un dado invertí tempu. Bo mester pone tempu disponibel. Pasobra e signifiká un dado ku bo ta bira asosial den bo famia. Dikon? Pasobra bo tempu ta bai mas ku e movementu ku bo kuido den famia. E lider sindikalnan ku bo menshoná ei, grasias a Dios ku nan ta tin un bon sosten ku nan yunan a desaroyá. Pero tin lider sindikalnan pa e motibu ei nan yunan no por a desaroyá tampoko. Ato e frankesa ei nos no ta mira den sosiedat kon nos ta kuida nan. Ato esei ta di lamentá un dado ku nos nos no ta mira nan i nos no ta rekonosé nan. Den rekonosementu di e lider sindikalnan nos ta mira por ehèmpel masha poko bia ta rekonosé un lider sindikal komo un pilar di sosiedat ku a kontribuí na sosiedat, ku a yuda sosiedat ekonómikamente bai dilanti. Trubiata komo nan ta pint'é komo lider sindikal a bai kontra di ekonomia, kontra di sosiedat. Nan ta e tira piedra. Si. Ora ku e lider sindikal tabata produsí kontratonan kolektivo ku ta na bienestar di trahadó i na komunidat tambe, pasobra ora ku e trahadó ta bon, komunidat tambe ta bon. Nos no mira e gestonan ei ku a kontribuí na un desaroyo ekonómiko tambe. Awor ku nos a kai den un sistema kual a krata mi ta kere nos a bis'é, kaminda na e momentunan aki tin un un agenda ta kore kon ta kita e e base ku un trahadó tin pa su labor, kit'é fedj'é tresiendo un un nivel hopi abou ku ta di lamentá no. Pasobra e desaroyo ke nifiká bo bo ta empobresé e trahadó den su Adquisicion di loke e ke, ato bo ke produccion haltu p'e. Nos ta den problema. Well, mi ta kere ku nos a nos a pasa riba un punto sumamente importante pasobra en berdad e e análisis di e situacion di e lucha sindical awendia ta importante. Sindicalismo sin duda ta un ingrediente ku ta necesario den un comunidad. Tin paisnan ku ami tin ku bisa Venezuela ta tin un sindicalismo hopi activo y poderoso den e temponan di e Venezuela ku a bai laga bin Kòrsou ora ku a bin Kòrsou. Pero awendia ta otro kos kompletamente otro di kual mi no tin base pa papia, por lo tanto mi no ta menshon'é pasobra mi no sa kon e kos ta bayendo. Pero no tin duda ku un dje enemigunan kardinal di un komunidat ta korupshon. Den e sindikalismo lokal, señor Van Lamoen, nos nos tin nos ta liber di korupshon òf? Bo sabe mi ta un kompañero a manda mi un mensahe, un app, a ta bisa mi e loke nos ta kombersá ayera a bai afó. Mi di kuné a ta repetí un wak den bo seno ke el a bai afó. Mi ta bisa korupshon no ta den sindikalismo. E ta posibel. Meskos den tur gremio. Pero echo ta si ku e ta kondenabel pasobra bo ta mina e struktura ku mester krea konfiansa den loke bo ta hasi. Klaro. Si no tin konfiansa no tin nada. Ato ta riba un base di konfiansa no. Ato wak si mi por papia ku mi enemigu abrí mi por komprendé su posishon e ta komprendé di mi. Ato nos por yega un kaminda huntu. Si dos buriku ta mará huntu no ato tur dos ta ranka pa pa kontra niun dos ta yega. Si e dos burikunan e pone nan kabes huntu Nan por cana hunto bay na tur e yerbanan cu nan ke come. Ya, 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 ya. Correcto, correcto, correcto. Well, laga nos pasa p'e tema realmente cu nos ke conversa riba dje. Eh, bon, no cu esaki no tabata importante. Pa mi, ami ta haña e conversacion sumamente interesante. Ya mi cu nos tin cu pasa p'e tema cu realmente kisas ta prioritario awe pa nos informa nos comunidad, esnan cu, esnan cu kisa no ta sigui djacerca desaroyonan, pa nan sa precies kico ta tumando lugar den nos comunidad. Primeramente, señor Van Lamoen, kico ta e problema real? Paso cada ken ta conta e problema di acuerdo na su vision of na su conveniencia. Pero kico ta e problema real cu nos tin nos dilanti awor aki cu ta creando tur e problema? Mi ta cuminsa djaor ki bay patras. Mi cuminsa di e ta bay djaor ki bay la. Ke a pasa na dos binti binti, binti binti, nos gobierno a drenta den un konvenio di paisnan ku un otro parti di reino ku ta Hulanda ku e ta bai hasi sierto kosnan. Anto e sierto kosnan ei ta tin algun di nan nan tambe e parti ei e reformanan ku ta bini. Pero e reformanan ei ta riba mas kos ku a tuma lugar den pasado. Anto un di e reformanan ku nan a bin kuné awor aki ta ku basá riba un dokumento ku un kompania lokal. A traha, e kompania lokal aki a traha un dokumento na binti diesnuebe. Anto ora gobièrnu ta den akuerdo ku binti binti, e dokumento ei di binti diesnuebe tabata den parlamento hulandes, a wòrdu diskutí einan i a tuma un desishon dje. E grupo KIB tabata e grupo ku na momento, si bo ta kòrda bon, den komienso di aña binti a hiba un karta Hulanda. Anto e den e karta ku nan a hiba ei ta tin e dokumento di e kompania ku ta bisa ku mester redusí gastu públikonan, anto el a bisa basá riba e konseptonan di solidaridat i e konseptonan di normashon di entrada. E dos konseptonan e ta presentá awor aki. Nan ta presentá den e normashon di entrada basá riba ku empresanan estatal su salario mester ta mará na sierto kriterionan ku nan a derivá for di sistema hulandes. Pero nan no a investigá kon e sistema hulandes tin kende otro, pero nan a duna un guia basá riba e dokumento ku nan a traha na diesnuebe ku ta bisa ku tur e empresanan estatal ta gana hopi sèn. Nan tin kontratonan luhoso sin manifestá kon e ta yega, solamente nan a menshoné i e dokumento ta huntu ku kinan. Anto el a bisa asina, anto bo ta haña tambe sierto momento e mesun dokumento e ta papia di e parti di optimalisá e aparato públiko. Anto den dje tin e parti ora ei ku ta bin, bon nos ta papiando kinan na binti no, si nos tuma kuenta na binti ta nèt e momento ku Covid ta hasi su presensia. Korekto. Diesnuebe, binti. Kabamentu diesnuebe, kuminsamentu di binti. Si, e dokumento ta fin di diesnuebe, e ta wòrdu, e dokumento ei ta wòrdu usá den binti komo instrumento pa haña e alivio ku gobièrnu les mester, Kòrsou mester. Ke men di e dokumento ei ku tabata un momento skibí, e empresa ku nos masha, e empresa ta masha bon, e empresa a laga henter e aparato públiko finansiá e dokumento ei. Tur e servisionan públiko di gobièrnu a kontribuí den dje, tur e empresanan a kontribuí den dje, anto e mesun dokumento ei ta bira e stròp pa kolgá nan. E dokumento ei. Sí, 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 sí. Anto e dokumento ei a wòrdu Nan mes a pone kuchillo, ku nan yama kuchu pa nan garganta. Sí, sí, ta nabia ku dokumento, ya bo ta, ora bo ta tuma bo tempu les'é. Ok, ok. No? Pasobra ta interesario pa bo ta informá. Perfekto, ok, ok. E dokumento ei, un dado. Ta indusí ku mester hasi kiko, hasi kiko. E ta bis'é. Anto e karta ku nan a hiba na yanüari, febrüari pa Hulanda, e grupo ku a hib'é, e dokumento ta den. Gobièrnu hulandes usa e dokumento aki penke den e kos ku nan yama London Pakket. Pasobra London Pakket ta desaroyá mas trempano, e ta desaroyá for di diesshete, 2017. E gesto e kuminsá gana komo un sistema di reformá e strukturanan. Anto e dokumento ei ku ta bai bèk den tempu tin diesdos i mei, tin tambe e normashon di salario di e dirigente. Si. Anto e ta papia kon, e ta bisa kiko. Ora ku bo yega e diesdos i mei e ta papia ku esei ta nifiká un dado ku bo ta baha e salarionan luhoso ku tin den aparato públiko. E benefisio ku empleado públiko tin. Anto esei un dado ta kondusí na esei dos i mei. Así dos i mei ta wòrdu ingregá den diferente faseta. Den dje tin 6% di vakashon, tin indeksering, tin trede, tin oranan i tin un elemento mas ku mi a kapt'é pero ora kai den pa diesdos i mei. Anto e Tur kos den unu. Sí, sí, nan ke un pakete, hinke den kurpa di nan. Pero na mes momento ku nos ta piando binti aki, ta bini un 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 gestion di gobièrnu ku ta yama VVU, ku ta redukshon di aparato públiko na kantidat di hende. Na kantidat di hende. Basá riba e kosto ku tin pa paga e hendenan. Ora ku esei bini ku bo ta haña redukshon di hende, ta nifiká redukshon di bo gastu públiko riba e aparato pa e trahadó, ku bo ta schuif e gastu ei pa e fondo di penshon. E fondo di penshon lo tin ku paga e hende ei ku bo a redusí ei e entrada ku e mester haña. Bo a schuif e pa bo porta. Bo tin un a krea espasio den bo sistema. Ku VVU bo a krea espasio ku 12 i mei den bo totalidat di pakete. Ora bo sigui bai patras asinan, nos yega na aña e ora ei 2016. Ora no papia di gobièrnu awe, ayera, gobièrnu ta un kontinuashon. Gobièrnu hulandes no konosé gobièrnu, e konosé. Ehersisio, tempu, si, si, si. Tempu ku un kos mester desaroyá. Na 2016 ta tin algun kombenio ku gobièrnu basá riba su salidanan di dieskuater, 2014, ku tabata enserá ku na e momentu ei lo a optimalisá e aparato públiko su funshonamentu. Optimalisá. Esei ta enserá un dado redukshon di hende. Na e momento ei e hendenan ku ta tei obligatoriamente lo mester a bai kas ku 60 aña i esnan ku a keda atras lo bai ku 65. 65, si. Si. Pero e koe ta venga su mes atrobe, despues atrobe ku VVU atrobe bo ta laga bo hende bai kas atrobe. Ke men bo ta mira a ta tin un redukshon. E hendenan ku a bai kas ei mester a kai bou di penshun atrobe, e fondo di penshun tin ku paga nan. Gobièrnu a alivio atrobe. Ta tin e asuntu di un struktura salarial nobo kaminda lo a para e ora e indexering al momento, lo a para trade al momento i lo a bin ku un struktura nobo ku ta mas na e situashon ku tin. Den bo redukshon lo bo ta tene ora espasio pa hasi un ku e otro. Bo no hasié. Na e momento ei e aparato públiko ku a bin for di aparato gubernamental di akel entonces na 2009 basá riba e statuto sosial ku ta bisa kon e empleado públiko lo transformá su mes for di pais Antias i insular di Kòrsou bini pais Kòrsou. E statuto sosial ei tabata garantia kon lo a kuida hendenan. E nan bin over den pais Kòrsou di e momento ei di 2010 pa 2016 ya hendenan ta tin un rekorte basá riba kosto di bida di 20%. E men e hende ku a transformá su mes for di 2009 bin den aparato públiko di Kòrsou pa 2016 ta tin un rekorte di 20%. Ke men kada florin di e ámtenar na 2006, si, 2006, no, 2016 ta tin un rekorte. Ke men di kada florin ke ta tin, e ta tin un rekorte di 20. Ke men e ta tin 80 sènt den su saku. Ora ke sigui bai den tempu asiki, ora e yega na 2019, ta bolbe bin un rekorte riba dje e nannan ku e hendenan ku ta bai kas ya kaba no ta tin índice di kosto di bida, no ta tin trade, nan ta tin alrededor di sinku 6%. Ta tin un rekorte ora e total di 26% den e florin ku nan tin. Ora ku e empleado públiko ei ta drenta 2020 ku e dokumento ku manda bo ei ku ta enserá un dado un rekorte ku ta redundá den 12 i mei, 12 i mei ku 26 ta bira 38 kasi 40%. E 40% ei pa un sifra un dado e empleado públiko ta hei e último dos añanan aki den su kurpa for di 2010 bin e tin rekorte ei. Ke mende e tin den su sako awor aki 60 sèn pa sobreviví. 60 sèn pa sobreviví. Ke 60 sèn ei e kosto di bida bestial ku ta na lugá awor aki e no por aforte mas. Anto e simpel mensahe na gobièrnu ta ta e último dia aki, mira aki no por Ba pone un kos riba mi basá riba solaridat pa e sosiedat ku mi tambe ta parti di dje, pero ta parti ku tambe so tin karga e sosiedat aki. Korekto. Ato unda mi ta hala rosea. Pasobra Banko Sentral a kai skibi ayera den su boletin, kosto di bida a subi 6%. Ke men di mi ku e 40 ke 6 el bira 46. Ke men di empleado públiko no tin e 60 sèn na su saku. Sí, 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 sí. Ta 54 sèn den su saku. Korekto. Ato bo ke bisa mi, no, wanta ainda, wanta ainda. Kon mi ta si wanta? Sí. E mesun Banko Sentral ta bisa pa evitá empobresimentu di hende, kuminsá parti bono di kuminda. Kuminsá parti, osea mi ta hekla tin bia. Kon bo ta hasi parti bon di kuminda pa hende na e momentunan aki? Ta kiko bo ta bezig kuné? En bes di bo ta stimulá e ekonomia, duna e hende su balor i e loke e tin ku haña den pa e por gast'é den sosiedat i generá pa e sosiedat, bo ta bisa no, ku e tur esnan duna un sierto grupo, e sierto grupo ei parti kuminda pa hendenan. Ya, ya. Na promé lugá e ta un instrumento ku ami konosé na Venezuela nan a implement'é un tempu, mi mi no mi ta kere ku ainda ta vigente loke nan ta yama e cesta ticket, ku ta un ticket ku bo ta kambia pa kuminda, pero e e e e ta e ta e e e ta presta pa kosnan ku no ta e meta. Ke men. Bo mester sa e sosiedatnan ta buska un manera di drenta porta patras kon ku bai bin sin ku e e e instrumento ei lo bira realmente un solushon pa hende. E ta e ta dificil siendo ku si por negoshá, ami no mi no ta esun ku konosé e estrategia kon pa yega na un solushon, pero si por negoshá un manera di un forma digno i i lógiko i konveniente pa tur partido por yega na un solushon mi ta kere ku ta mihó ku implementá sierto instrumentonan ku no nesesariamente tin un garantia ku ta bira e solushon di e problema. Señor Van Lamoen, e posishon di gobièrnu n'e momentonan aki, mi por komprondé tambe ku pa gobièrnu tin palabrashonnan hasi ku Hulanda ku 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 esei ta atrobe pafó di mi no konosé e manera kon pa yega na e solushon, ta p'esei nos tin e presensia di nos invitado awe, pero gobièrnu ta bisa ku tin mannan mará ku ku esei ku nan ta bai kuminsá promé djaluna ku e e diskushon di e topinkomen etcetera etcetera, pero nos tin ku kumpli ku un pausa pa e espasio pa nos patrosinadornan i djis nos ta bin bèk ku mas di e kombersashon aki interesante. Den e siguiente segmento nos ta analisá e posishon di gobièrnu den e konflikto aki. Djis nos ta bèk. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shete or di meinta te ku shete or djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lap de Met tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lap de Met na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at lapdemet.org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lap de Met, Lap de Met ta yega serka bo. Deseo di un i tur ta pa biba salú i pa hopi tempu. Sinembargo, den bida tin biaha nos no por yuda i Señor ta disidí otro. Agencia Funeraria El Señorial ta un organisashon di mas ku 30 aña di eksperiencia na Kòrsou, dunando un servisio digno i solèm. I lo mas importante, ku profeshonalismo i responsabilidat. Agencia Funeraria El Señorial. Laga nos hasi pa bo loke abo den bo dolor no por hasi, ku profeshonalismo i rèspèt. Piri Piri Restaurant ta selebrá su di ocho aniversario. Sí, luna di sèptèmber ta e luna di selebrashon ku su espesialidatnan portugues i su grill úniko estilo Piri Piri. Bòkiyou, pulpo riba grill, spetada di pikaña, galiña, kabaron i un variedat di sòpi i su espesialidat, lechon estilo Piri Piri. Bin selebrá henter luna di sèptèmber e luna aniversario na Piri Piri Restaurant, Caracas Byweg, pegá ku Botica Janwe. Shana nos a bek ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. No lubidá ku nos ta yega na bosnan danki na Agencia Funeraria El Señorial, un organisashon ku 38 aña dunando servisio na nos komunidat di e mihó manera. E mihó manera pa duna servisio ta no solamente efisiensia, e parti finansiero ku ta semper na bo kombeniensia, pero tambe e rèspèt ku El Señorial ta mustra pa ku e situashon. pa ku e difunto su memoria, pa ku famia, pa ku e bishitantenan, pero tambe pa tur e proseso ku mester keda realisá den e trayekto pa yega na e seremonia, aspekto hurídiko, aspekto di atenshon di tur detaye. Ta p'esei nos ta rekomendá bo tuma kontakto ku Agensia Funeraria El Señorial i prepará bo kosnan na tempu paso e posibilidat t'ei. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo i rèspèt. Na nòmber tambe di Labdemed, Laboratorio de Médicos, dunando kada dia mas un servisio fleksibel, un servisio no solamente responsabel, pasobra nos semper ta pone e palabra konfiabilidat komo punto di salida den kada un di e resultadonan di un tèst di laboratorio, pero tambe e fleksibilidat ku mester eksistí pa nos por duna bo un servisio akorde ku e tempunan aktual, di akuerdo ku e tempunan aktual. Ta p'esei nos ta pone un laboratorio den bo kas. Den kada petishon ku bo hasi djis atraves di nos plataforma di retnan sosial òf un yamada di telefòn, un WhatsApp, i nos tin mesora un laboratorio den bo kas pa duna bo un servisio konfiabel. Labdemed, Laboratorio de Médicos. Na nòmber tambe di Bon Biní Supermarket. Dikon Bon Biní? Pasobra Bon Biní ta un lugá cozy, un lugá di famia, un lugá ku bo ta sinti bo na kas. P'esei semper nos ta bisa bo, Bon Biní ta bo kas, pasobra nos ta duna bo no solamente e variedat di produktonan, pero foral e parti di fruta i berdura fresku fresku, nos karninan, nos piskaderia surtí di tur sorti piská i kosnan di laman, nos panaderia grandi na bo disposishon, pero semper E servisio ku ta number uno den Bon Bini. Nos ta train nos hendenan pa duna bo e mihó servisio i esei ta hasi e diferensia pasobra Bon Bini ta bo kas. I na nòmber di Sambil, Sambil ku semper tin aktividatnan disponibel pa bo, aparte di tur nos pakusnan, tur nos restaurantnan di food court na bo disposishon, semper tin aktividatnan programá pa bo. Televidentenan y nos ta aki na Sambil, directamente for di Sambil den compania di nada mas y nada menos cu Fabi. Basta dia cu nos no tabata topa Fabi aki na Sambil. Fabi, bon nochi, danki pa ricibi nos atrobe den Sambil. Con ta cu hopi tempo, Fabi? Herman, long time, manera nan ta bisa no, hopi tempo berdad, pero nos t'ey. Bon bini na bosnan tambe aki cerca nos. Un placer, un placer grandi. Manera nos a bisa tur dia, Sambil ya nos ta fresh up e programacion di Sambil y nos a bin aki nanan pa nos tende algun detaye di di Fabi di loke Sambil a prepara p'e dianan aki. Fabi, masha hopi cos e siman aki cu ta practicamente cuminsando, anto otro siman kico nos hendenan por verwakt? Bo sa, manera bo ta bisa no, esnan ku ta sigui bo hopi tempu i esnan ku ta sigui Sambil anto bishita nos tambe segun tur e añanan aki, sa ku tur biaha nos ta bini ku un sorpresa no. Dus nos ta bin ku sierto temanan spesial pa nos pa nos bishitantenan despensa, kual ku si bo sa Sambil ta bai tin nos bazar, ya, Sambil Bazar, kual ku esaki ta. For di dia dieskuater te ku dia 21 di sèptèmber. Anto, ki mas ta bisa? Ta pa tur persona ku bishitá Sambil por disfrutá di diferente promoshonnan ku nos tiendanan tin di ofresé. Señornan, nos ta kontinuá ku mas di nos kombersashon interesante ku señor Wim van Lamoen. Nos ta papiando di e konflikto ku tin di e relashon ku nos ku nos Gobierno na e momentonan aki tin cu establece cu e compromisonan cu tin haci caba cu Hulanda y e peticionnan cu pueblo a traves di cierto gruponan sindical ta haciendo pa soluciona loke señor Van Lamoen a expone den e segmento anterior. Señor Van Lamoen, e e loke nos a laga pendiente, e e loke gobierno ta ta splica cu nan tin man amarra door di loke tin palabra cu Hulanda. En berdad esei a keda manifestá ayera den un reunion. Bo ta mira e tambe ta manifestá loke a sosodé awe mainta den e prensa, rueda de prensa ku tuma lugá. Nos mandatarionan ta manifestando nan inkapasidat di enfrentá un problema. Anto en bes di hiba diálogo habrí sinsero pa yega na solushon, nos ta bisa no, mi man ta mará, mi por hasi otro. Mi ta kere ku sierto grado di konosementu lo a ta mas na su lugá si nos a kai sinta i konhuntamente forma un front kon nos ta atendé asuntu ei. Na e momentunan aki na Europa no, e pais Hulanda ku ta parti di Reino ta den un konfrontashon, no den konfrontashon, un konsenso ta yegando kon ta kompensá e pèrdida ku e trahadó tin di e sosiedat ei. Gobièrnu ta formulando kon e ta kontra e trahadó. Aki nos ta papia di kon nos ta kontra e trahadó. Nos no formulá e idea ei pa Hulanda komprendé nos nesesidat. Nos ta bisando, no, sigui kòrta, sigui hasi kiko. Anto Hulanda en kambio ta bisa, no, mi tin ku hasi mi sosiedat na ekonomia keda stabil. Tantu tin un problema ku e gas di deseche di baka nan ta nan a sinta huntu atraves di konfrontashon nan a sinta huntu a buska un solushon pa e gasnan ku ta wòrdu sali for di e materia ei. E si un dado un ta base di bo terkedat e kos ta no ta base di bo apertura i bo disposishon na yega un solushon. En bes di a bai ayo mainta na un rueda di prensa bisa bo inkapasidat pa hasi un ke otro, lo tabata mas na su lugá pa bisa, Mi ta bai den diálogo ku tur hende pa mi wak kon nos salba e situashon. So e gobièrnu ta keda gobièrnu di nos. Oke. Un ta tin un chiste ta den mai ku nan a pone riba e prome minister di Hulanda ku un sierto hende na Suriname a yam'é un nòmber. Anto e europeo a bisa, no, e ta nos kos esei ta. E por ta esun mas malu pa bo, pero ta di meta. E gobierno ku tin ta di meta meta. Anto mi kere keda ta bon. Pero si e ta para den un posishon ku e no por, e ta hasi ami ku e kere ku mi tambe no por. Anto siendo ku nos ta bisa tin e potensialnan den nos sosiedat ku nos por sali huntu bai dilanti kana bai. Pero nos mester kana huntu si no. Bo por pretende pasobra e hende ku a vota pa bo Te trahadó ku ta mi miembro. Te trahadó ku ta miembro di sindikato a vota pa bo. Awo kon bo ta bisa e hende ku a vota pa bo, bo no por hasi nada? E no ta bai. Ke mei nos den un sosiedat kaminda en bes di buska kon ta kana huntu, nos ta bisa, no, mi por, mi por. Imaginá bo un famia ku e señor ta bis'é, bo sa kiko? E loke ta drenta kas aki no tin, no no ta yega. E partner otro ta bis'é, e loke ta drenta kas aki no ta yega pa nos biba. Anto bo ta drai bis'é, bo sa mi por, mi por. E ta bai laga bo. Pasobra e buska bo pa bo bis'é mi por. Bo sta bin huntu pa wak wak kon boso ta progresá den bida. Korekto. Ata e sosiedat aki ta mesun kos. E sosiedat ta diferente no. E ta un famia mas grandi. Kon nos ta bai dilanti den bida? Kon nos ta progresá? Kiko ta e desaroyonan nos tin? Bo mira awor aki den momentunan aki e desaroyonan riba e kampo di turismo ku ta un kos masha frágil, pasobra turismo ta un kos frágil. E e e invershonnan kuantioso ku a hasi den dje A kontrario di otro invershonnan ku nos mester hasi, nos no ta hasiendo. Nos mester por desaroyá mas sistemanan, tambe telekomunikashon, ku ta duna mas impulso, mas garantia. Mira e paisnan den Oriente, un mendado ku nan ta forma nan hóbennan for di chikitu den e desaroyo teknológiko. Señor Van der Moen, nos tin, no, ami particularmente tin e pensamiento cu ami tin un, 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 con nan ta bisa, e ta un frase un tiki gastá, pero cu nan ta bisa sentimento mixto, pasobra sin duda dies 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 el a laga su consecuencianan discutibel atras, pero sin duda tabata un avance den nos proceso emancipatorio. Con cu bo mir'é, e tabata un step dilanti. Awo, sin embargo, mi ta kere ku dies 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 tabata un dje periodonan kaminda nos adelanto, paralelamente ku e step ku nos a kana dilanti ei den e proseso aya ku tabata algu masha puntual, pasobra nos a keda praktikamente sin hasi nada otro ku no tabata diskushon, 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 rondtafelconferens, baimentu lan, tur kos tabata. Ke yama e proceso ei, como ta yama? Dies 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 ei. Awo, sin embargo, despues di dies dies dies, nos por konta fo'i kabes e e asuntonan importante ku realmente nos a disidí i nos a i nos ta kosechando. Ami no sa si kisas mi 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 ta papiando algo fo'i sla, pero ami no por mira Cosnan importante realmente cu bo por tin un par, mi no ta bisa cu nada no a sucede, pero den un isla den pleno desaroyo Ku ku lamentablemente a topa ku e pandemia, pero rònt mundu a topa ku e pandemia. Pero promé ku e pandemia, realmente m'a sinti ku nos nos a pèrdè hopi tempu den negosiashon, den diskushon. Reunionnan di parlamento tabata pa diskutí kos ku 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 pero kosnan realmente ku bo por skibi komo adelanto pa Kòrsou no ta mashá. El a bira un kostumber den nos sistema di gobernashon? Dies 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 nos mester a sali for di un situashon di dos entidat, unu ku tabata mas ke otro, i nos no a bai den e sosiedat mas altu ku nos a kere. Es desir, nos no a desaroyá bai. Ke a pasa? Nos a bai den e sosiedat mas chikitu. Nos a bai den bario bèk. Nos a bai bira diskushonnan den bario. Hey, Buchi Juan, Shi Maria! Esei nos a bira. Anto nos no a avansá den konosementu di estadista kon ta manehá un pais. Si bo mira, doló na mi kurason, e kompatriotanan ku ta di nos, ta miendenan ku sin preparashon ta representá mi persona, mi ta bisa, bon, ta kon ta asina aki? Tin biaha mi ta hiba diskushon ku hende, no? Por yega tin un parlamentario diskutí riba un sistema ku un morto a kai riba laman eifonan. Un materia ku no ta un diskushon públiko e ta, ta un diskushon di estadonan. Basa riba kombenio di estadonan, Merka, Hulanda i nos ta den dje. E morto a kai, e outoridatnan a mester solushoná e problema ei. Nos a besi un kos di pueblo. En bes di nos bisa, wanta, nos tin bai wak ku nos ta haña mas dividendo for di kosnan ku nos ta hasi. Nos bai dediká tempu na investigá ku tur bida humano ta tin su balor, investigá algu ku estadonan mester hasi, ku ta yamá p'e. Ato lo tin hendenan pa atendé asuntu ei. Un parlamentario a disidí ku ta bai hasi pregunta n'e outoridat, 40 pregunta, pa kontest'é dikon e mor ta kai. En bes di a puntra kon ta pará ku e sistema di nos tráfiko, ki garantianan ta bini pa salvaguardiá bidanan den tráfiko. Pasobra den e momentonan aki nos tin kaos den tráfiko. Sí, ami semper a bin, no nos a papia ku e representante di tráfiko sigur, mi a bisa ku nos tin un epidemia riba wil. Meskos ku Covid, kiko tabata e intenshon di tur e movishon ku nos a hasi rondó di Covid? Tabata pa minimalisá e mortonan, no? Anto masha hopi sèn nos a invertí den e kampañanan a traves di media pa prevení. Pero nos tin mas morto den tráfiko, nos tin morto tur dia, aksidentenan masha serio ku ta tumando lugá, hopi hende ku ta keda inkapasitá dor di aksidentenan di tráfiko, pero nos ta sinti ku no tin un kampaña agresivo pa e solushoná e problema di tráfiko. Ato, e kosnan ke mi a numa dado ku mi ta bisa nos parlamentarionan, nos hendenan, ora ku nos a sali for di dies dies dies, for di e teritorio insular di Kòrsou i pais Antias, nos desaroyo basá riba intelektual i kapasidatnan, rekursonan humano den lidernan ku por guia pais no a no a kresilisá. Anto nos tin un momento dado aki, nos ta den un situashon awor aki kon nos tin ku sali oye pasobra kòrda bon, ke o no ke nan t'ei ta nos a skohe nan, pero nos tin ku bisa nan si un ta esei nos ke. Anto nos mester por tin e posibilidat di bisa nan. Anto atraves di loke a tuma lugá ayera ku tabata e akshon sindikal di informá miembresia di bon ke otro, a informá e perso. Bo sa frapante di e kos ta, no? Frapante! Tin ku bis'é, pasobra mi no por laga e bai, no. Frapante! E mes hende ku a skirbi e dokumento ei kon ta baha e salario di empleadonan públiko, ayera a disidí di bisa e ta laga nan bai buska nan derecho. E mes hende ta sirbi documento cu nan abi. A dicidi di bisa e ta laga e trahadornan bay pa nan busca nan derecho. E ta sirbi e cos y cu a bisa pa reduci, e a bisa cos ey. Den nos sociedad aki nan. Anto esey ta bon pa nos sociedad sa bon kico ta e agendanan cu ta corre rond riba nos. Anto nos mester abri cu otro, no? Pasobra e documento ey ta bisa e tin requisicion. Di publikashon. Ke men ta tur hende Kòrsou mester sa e kos aki. Pero el a sali si. A mi si duna tur hende mi tene. Si nan ke nan sera mi, pero mi si duna tur hende. Pasobra e bèrdat mester wòrdu bisa ta kiko ta pasando. No mester skonde e bèrdat no. Bèrdat mester pone na klaridat. Awor señor Van Lamoen. Pa nos konkluí nos kombersashon di un manera meskos ku nos a kuminsá, ku intenshon di informá pueblo, ki alternativa komo sindikalista, komo komo representante di e movimentu sindikal bosan ta trese padilanti pa kaba e konflikto den den sana pas, manera nan ta bisa na spañó, pero kaminda Tur hende ta keda a lo ménos medianamente satisfecho, si no por un satisfakshon total. No ku mi ta, no ku mi ta, kon ta splika aki, mas santu ku Papa di Roma. Pero tin dos dokumento di nan ku ta duna entrada. Labor Excelsis, ku ta un dokumento ku Papa ya skibi, i Rerum Novarum. Ta dos dokumento ku ta duna kaminda ku nos por kana. Pasobra den e strategia moderno nobo awoki, liberalismo konosé solamentu abo, abo, ke men ami, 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 ami. Ke men di ami tin ku enfrentá tur hende, ami ta konta tur hende, ami ta ami ta konta, abo no ta konta. Anto den e dos dokumentonan ei ta papia di e hende, kon e hende den sosiedat mester desaroyá su mes. E hende, nos como hende, no ta un ser cualkier. Ta nos ta e unico ser cu por wanta frieldad, cayente, bay den profundidad di awa. Nos ta e unico ser cu por haci cos. Otro sernan cu tin pa mundo aki no por haci loke nos ta haci. Pero nos no por haci nan riba individualismo. Ta conhuntamente nos ta logra nan. Anto esey si nos no bay den e esfera ey di comprende. Ku tur e podernan ku tin rònt Kòrsou, ku ta kaniba Kòrsou, stòp di kere ku ta nan so por solushoná e problema i en bes di esei ban uni pa nos solushoná e problema. Ya, en la union esta la fuersa. Òf union ta hasi forsa pa nos bis'é na papiamentu. Sierto. Ya. Señor Van Lamoen, mi kier agradesí bo inmensamente bo presensia i bo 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 tempu a traves di bo eksperiencia pa por a trese e posishon di un manera transparente di loke bosnan ta konsiderá. Ku ku ta e foko dje problema i e manera kon kisas por bin un solushon. Nos no tin, nan ta bisa na spañó, nan ta bisa, nadie tiene el monopolio de la verdad ni la exclusiva del error. Ke men ku niun hende tin e monopolio di bèrdat ni e aspekto eksklusivo di un di un error. Pero e kaminda di diálogo semper ta eksistí. Ora ku señor Van Lamoen a papia a pone mi kòrda riba e Padre Amado Römer ku su pechi sindical, no? Pasobra ta tin masha hopi pechi di di Pastor Römer, pero e tabata en berdad sabio den e kosnan aki kon pa kon pa trese padilanti opinionnan ku realmente tabata ehemplar pa solushon di konflikto. Señor Van Lamoen, danki pa bo asistencia. Mi ta desea Señor Valamund éxito y na henter e grupo tanto di nos sector gubernamental como di nos sector sindical cu cu sentido comun y y luz lo ilumina bosan pa por yega na un solucion cu por trece e menor consecuencia negativo pa nos comunidad. Nos ta spera cu e sano huicio lo prevalece. Señor Valamund danki, un placer. Semper a orden. Ok. Na bosan tambe danki pa e sintonia y te na nos proximo programa pa nos topa y bisa otro. Bon nochi Kòrsou. Felis anochi.